npawg Me thiab npawg Meej. Sib ncaim ntev no lawm rov qab tuaj txog tej qub chaw no mas ua cas tej no yuav tsis hloov pauv li yom? Yog, tej no hloov pauv deb kawg os. Thaum peb tuaj tej no mas ntoo me me, tab mas ib tug no ntoo loj tag cia li hluas hluas. Peb taug kev hnub no av kub ces peb nrhiav qhov chaw nkaum ntxoov ntxoo me ntsis rau os. Ua li ntawd npawg, taug kev hnub no ces nrhiav qhov ntxoov ntxoo peb zaum sib tham si yom. Ua li mas, mus tom no thiab ces nrhiav qhov chaw zaum sib tham si pliag mam li pais. Ob npawg, peb zaum qhov ntxoov ntxoo ntawd me ntsis yom. Ua li mas, me ntsis, koj tau sib ntsib. Zaum no xwb mas yom. Zaum no mas, ntxoov ntxoo zog ces peb zaum no xwb. Ntxoov ntxoo ces peb zaum no xwb mas. Ub, ob tug npawg, tau ntev tsis tuaj no lawm, thaj tsam no mas hloov tag li lawm. Thaum kuv tuaj tuaj ces cov ntoo no cov thuv no mas tseem me heev os. Tuaj ces kuv nco tau ces kuv coj ib tug hluas nkauj tuaj, kuv tuaj muab mos nram lub qhov ntoo nrad tab mas mos tsis laib dim, kuv mas chim kawg, tuaj txog thaj tsam no mas kho siab zim xwb os yawg. Neb ne, neb puas muaj tej zaj dab neeg los tias tej zaj neej neeg kho kho siab li kuv thiab na? Yog mas npawg, rau qhov tias kuv no yeej muaj yam koj thiab. Thaum mas kuv tuaj mas tej yam thuv no mas tseem me me xwb, tab sis nim no tuaj txog hloov pauv tag li lawm. Es npawg Meej koj ne, koj ho puas muaj tej txoj neej neeg los yog dab neeg zoo ib yam li wb thiab? Yog koj puas muaj tej zaj dab neeg nyob rau tej thaj tsam no na? Wb mas tuaj txog no mas wb kho siab zim xwb npawg. Ua npawg Les thiab npawg Me, kuv mas yeej muaj thiab, tab sis mas kuv ho yog neej neeg tiag tiag os. Thaum ntawd kuv tuaj tuaj no mas cov thuv yeej loj no lawm thiab. Kuv coj ob tug hluas nkauj neb mas tseem ib leeg tug xwb os, kuv mas kuv coj ob tug li os. Koj coj ob tug tiam ntag. Coj tuaj nram lub qhov moo no thiab tiag. Koj muaj li ntawd thiab os. Ib tug xwb os. Ib hnub hloov tug. Hais tsis. Ua cas koj tseem heev tshaj wb thiab no npawg? Thaum hluas yeej zoo nraug tob tsawv, hluas nkauj yeej nyiam kawg thiab os. Ua li ntawd mas xav ntshe wb thiaj li muaj dab neeg nyob thaj tsam no xwb no, koj tseem muaj tej zaj dab neeg tseem heev tshaj wb ob tug tij no thiab ces. Ua nej cov hluas xab maim no mas tsis dog dig kiag na, nej cov hluas xab maim no. Mus ntawd ho. Ua npawg, es heev npaum koj cas tam sim no tuaj no koj tsis yuam ib ob tug hluas nkauj tuaj peb ua si no thiab, peb peb leeg tuaj no qha qhuav no ne. Yog npawg Les thiab npawg Me, tam sim no laus lawm ces tsis zoo thaum hluas lawm, hluas nkauj los tsis muaj li thiab. Tab sis mas txhob txhawj, lub thuv no kuv yeej tseem pom tej tug hluas nkauj tuaj ua si seem seem rau peb thiab mas. Peb mus ncig toj tom ntej tod seb puas muaj tej tug tuaj ncig seem seem li peb, peb mam li mus tham. Ua li mas, zov los ntev ces peb sawv mus ncig pliag tom tej puas muaj hluas nkauj peb tham thiab. Yog. Tej roob thuv no thaum tuaj hluas nkauj coob kawg na, cas hnub no tsis muaj hluas nkauj tuaj li ne. Yawg, zoo li nkauj thaij thaij duab puag tod sub yawg. Ub, yog kawg mas. Yog tiag, qhov kuv tias lub roob no hluas nkauj tuaj na. Yog, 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 hais yog, yog. Lub roob no ces hluas nkauj tuaj mus no tiag. Ua cas tej hnub no tshav ntuj luaj tsis muaj neeg twg nrog yus tuaj thaij duab ne, kho siab luaj li. Kuv xub pom tso kuv tham tus no na. Yog cia kuv tham ntej zoo. Kuv xub pom na, tus no na. Kuv xub pom tab sis cia kuv tham ntej. Kuv tham ne, nyob twj ywm. Kuv zoo nraug dua neb, cia kuv tham ntej. Tsis li ces peb leeg pais kiag. Peb leeg pais. Ua li twg tham, txhob tu siab na. Hais nyuaj ces peb peb leeg kiag mus. Txhob tu siab peb pab phooj ywg na. Sawv, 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 sawv. Tsis maj mam na, tsis maj mam ne, tag li, los tag li. Cas tsis maj mam na, pom rau li cas? Tsis ua cas tus muam, twb yog pom koj nyob no los tsis ua saib ntog. Li no mas nej peb tom no cas nyob ncaj tiag lub li lauj. Ub, tej xiam lav tag li os yawg. Tus muam, koj tuaj sim no koj tuaj ib leeg los, los koj nrog leej twg tuaj? Kuv tuaj ib leeg xwb os. Ua los koj puas kam cov zoo nraug li peb nrog koj ua si na? Ub, nej niam tias nej zoo nraug, nej saib nej hwj txwv kom nyo nej xwb na. Rau khau los tseem rau saib yaj saib yeeb, rau khau khiab nej xwb na, es zoo nraug twg tuaj na. Nej ho sab, tej qhov nej rau no tuaj. Ab, zoo nraug peb pab no na, kuj lam tham peb no peb ua si ib pliag mas yog. Yog. Koj tseem tsis kam tham peb pab no tiag los? Yog, yog. Peb pab no zoo nraug mus no yog. Ces Hmoob pab no los cas ua xav loos tais lauj. Tsis muaj loos thaij duab li os, peb tsev lwm thib mam tuaj thaij dua lauj. No kuv thiaj tias kom cia rau kuv ne, hluas nkauj thiaj khiav ne. Lam na, hluas nkauj hais neb, neb rau khau no tuaj ne. Yog, yog na. Tim qhov no tas peb tuaj koj ntog ne. Lam yog, lam hluas nkauj khiav. Tam sim hluas nkauj khiav peb yuav ua cas? Peb ces kawg hav qhuav no mus tsev. Peb na. Tas los peb, tas los, tsis zoo nkauj li, tsis kam tham peb thiab. Peb ces qha qhuav tas no los peb zoo nkauj npaum no ces xiam ces peb ces kav liam, pais xwb. Ces xwb peb, peb xuab dhau, kav liam yom. Ua yawg, cas tej no yuav coob luaj li os yawg. Coob kawg li os, teb chaws los yug yeej yug twm xwb yuav coob kawg li os. Xuab dhau no peb tseem ua plam ib tug hluas nkauj thiab os. Xuab peb tau tas na. Neb xuab zog xwb na. Ua yawg, nkauj tod. Tiag, tod ne. Tiag sav, lub hav thuv no yeej tsis xiam kiag na, hluas nkauj tuaj tas li xwb. Tsis yog tus nag hmo los yog tus no na? Tsis yog, tus hluas nkauj tshaj tus nag hmo. Tus nag hmo thiab. Ces mus xauj yog. Pais, pais xauj kiag, pais xauj zoo cas tus no. Lam na, tso rau kuv, tso rau kuv, nag hmo tim neb xiam muab tso rau kuv na. Tso rau kuv, tso rau kuv, rau qhov tias kuv ua nrog luag ntev ces cia rau kuv. Tso koj, lwm tus peb mus nrhiav rau neb. Yog tsis nyiam koj, koj txhob txeeb lawm. Yog tias kuv mus xauj es tsis nyiam kuv ces kuv mam li cia neb tham. Ua li ntawd, li ntawd kiag na, li ntawd kiag na. Koj tsis kam los? Tsis kam li, ua phiaj ntawd na. Au li, ua li, cia kuv suav na. Ib ob peb. Ib ob peb. Ib ob peb. Txav soj neb na, cia kuv mam li xyuas. Neb nyob twj no tos kuv na, seb zoo li cas. Kuv koj khwb li tag xwm thaib na. Tas los wb. Kav liam, tso yawg mus saib tso. Hmoob Nplog tim hli hlo sai. Zoo nkauj heev na. Tus muam, koj tuaj si los? Tus muam, cas koj zoo nkauj luaj koj tsis kam tig los tom no li na? Tig los tom no saib. Tus muam, tig los tom no mas, cas koj zoo nkauj luaj na. Tus muam, tus muam. Tshaib dhau. Tus me, tso los sab dhau os. Los tom no, los tom no, sab dhau os. Kaus hle, kaus hle lawm, mus saib pliag tso. Tsis pais os, pob tsuas los. Pais, pub yus zoo no, pais seb tej zoo. Tsis pais os, pais seb peb mam los kiag, pais, pais, pais. Mus kiag, mus kiag, mus kiag, mus kiag. Kawg li los sab dhau, sab dhau, sab dhau, sab dhau, tsis pais li. Es poj tsuam twb los peb pais no. Kawg li thiab sab dhau, tsis pais li. Koj twb mus ua ntej twb pom poj tsuam cas tsis qhia. Yog twb paub tias poj tsuam koj tseem tso mus tsis. Neb na, kuv nyuam qhuav los txog ntua kuv tseem qhia neb xwb neb twb pais ne. Neb maj maj qhia, qhia ua ntej, tseem qhia xwb neb twb pais na. Mas poj tsuam muab caum kawg li tag li tag sab npaum no ib pliag poob plig ne ua cas no. Yog neb sab sab kuv sab kawg nkaus li thiab. Neb ua tus neb na, yog tias peb tsis yog phooj ywg zoo no ces kuv twb tsis tos neb na. Neb, txoj me ke tsis ntshai tham hluas nkauj pom tsis pom. Ua yog, ntshai dhau, peb pais mus xwb. Sab dhau, sab dhau, pais na. Sab dhau, sab dhau, sab dhau, peb pais na. Sab dhau mas pais. Sab dhau, tseem nyob ntev npaum cas poj tsuam no. Sab dhau. Tus peb khiav xwb. Kuv no sov, Kuam! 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 Peb yog nej peb yog no na, khiav ua tsi thiab? Poj tsuam peb caum, poj tsuam peb caum hnyav hnyav npawg. Ub, nej pab no yog ua cas koj ho khiav no? Kuv mas kuv ho no kuv tuaj da dej. Ub, nej pab nej mas ruam dhau, tseem nrog kuv dhia dej thiab, nej mas ruam tiag tiag lauj.